Malawi Today. Boma lati anthu asanoka lomwe aperekeze wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah pa ulendo wawo opita mdziko la Britain. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yauza MBC kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wavomereza mayina a anthu asanoka kuti akhale pa ulendowu. Iwo ati anthu ogwira ntchito zofunika kwambiri mu ofisi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo ndamwe ayende nawo pa ulendowu pogwiritsa ntchito tikiti ya ndege yotsika mtengo. Munkhani ngati yomweyi boma latsutsa zomwe zili mchikalata chomwe chikuyenda pa masamba amchezo kuti boma lathetsa ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya Farm Input Subsidy Program FISIP. Malingana ndi Anamalomba, boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti anthu mdziko muno apeze zipangizo za ulimi zotsika mtengo mu nthawi yake. Ndunayi yachenjeza anthu omwe akulemba kalata zabodza za mtundu kuti kutero ndikuphwanya malamulo a dziko lino. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati ionetsetsa kuti chitetezo ndichokwanira mu mzindawu mu nyengo ino ya Christmas komanso chaka chatsopano. Zambiri mulipoti ili la Mike Kalumbi. Polankhula pamwambo yatsanyali mu mzindawu yemwe anayimira bwana mkubwa wa mzindawu a Julius Tsogolani ati konsolo ili ndi chiyembekezo kuti anthu asangala mwabata ndi mtendere ndipo akhalanso otetezeka. Matimu oyenda kuonetsetsa kuti chitetezo chilipo akhala kugwira ntchito. That is team yathu ya kusite komanso I know kuti security ya polisi ikhala kugwira ntchito komanso anthu tikuwapempha akamachoka pa khomo asamachoke wonse kupita kapanga sele pazikhala munthu pa khomo poti akhoza panga woche chimene chichitika njani. Yes. Mmawu ake yemwe anayimira mfumu ya mzindawu a Patrick Jana ati mu nyengo ino yokondwera kubadwa kwa Yesu Khristu ndizofunika kwambiri kuti anthu a mu mzindawu apewe mchitidwe omwe mwauchidakwa chifukwa izi zitha kupangitsa kuti ngozi zapansewu zichuluke. Mu nyengo inoyo popewa kuti anthu amwe mowa mosakhala bwino chifukwa chake apolisi amakhala kuyenda munsewu mayeza anthu mowa konse kuja kumakhala kupewa ngozi zomwe zimachitika. Mu nyengo yokondwera kubadwa kwa Yesu Khristu komanso chaka chatsopano anthu a mu mzindawu amakhala ndi zochitika zosiyanasiyana ngati njira imodzi yosangalala. Mike Kalumbi, MBC Lilongwe. Ndipo mu mzinda wa Mzuzu apolisi ati anthu asadabwe akaona apolisi akuyendayenda m'madera mwawo ponena kuti iyi ndi njira imodzi yokhwimitsira chitetezo mu nyengo ino ya Christmas ndi New Year. Poyankhula ndi MBC, mneneri wa polisi ku Mzuzu a Augustus Nkhwazi apempha anthu kuti apereke makamaka aneneze aliyense ku polisi yomwe akupanga mchitidwe wa upanduwu madera omwe akukhala. Iwo akulankhula ndi Chisomo Manda. Tinaona kuti tilimbikise kapena tichulukise ma officers amene azipanga ma patrols kuyendayenda masana ngakhale usiku ku madera osiyanasiyana kuthandizira kulimbikisa chitetezo ku maderako. Izi timati police visibility, timakhulupirira kuti apolisi akamapezeka ku madera kumene kuli anthu zimene so a Inspector General athu akulimbikisa kunena kuti apolisi tichoke mu office tipite ku madera kumene kuli anthu tikawatumikire zimathandizira kuchepesa milandu yosiyanasiyana imene machitika. Chachiwiri zimathandizira so kuti tilandire mauthenga okhuza ndi chitetezo cha kumadera kapena kuti nkhawa zimene anthu akukumana nazo kumadera awo zokhuza ndi chitetezo chawo. Ndinenenso kuti nthawi imene iyo talimbikisa izi tikumati ma intelligence led operations kapena kuti upangiri ogwira ntchito yolimbana ndi anthu amene akupanga umbanda ndi umbava kudzera mu nzeru kapena mauthenga amene tikulandira kuchokera ku madera osiyanasiyana. Komanso talimbikisa ma traffic checks m'misewu yathu komanso ma traffic patrols. Apolisi amene amangena zakayendedwe kabwino kapansewu akupezeka m'misewu yathu kupanga ma road block kuona galimoto ndi njinga komanso onse amene akuyenda pansewu ngati akutsatira malamulo apansewu. Unduna wa zamaphunziro wapereka njinga 10 kwa atsikana osowa omwe amaphunzira pa sukulu ya Namilembe CTSS ndipo amayenda mtunda wotali popita ku sukulu. Poyankhula pamwambo wopereka njingazi wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro a Francis Fole ati boma likuyika chidwi chachikulu pa maphunziro a atsikana. Tili ndi ripoti ili la Barbara Mandira ndipo imwe akuwerenga ndi James Kachepa.
Cecilia Molosoni ochokera kumpoto kwa boma la Nsanje, moyo wake wa maphunziro unasokonekera atatenga pathupi, koma iye atazindikira kuti akukhala moyo wovutika adabwereranso ku sukulu. Vuto lomwe amakumana nalo ndi mayendedwe, poti amakhala kutali ndi sukulu ya sekondari ya Namilembe CDSS. Ine pamene nali ku sukulu makumana ndi zinthu zosiyana-siyana, anyamata anali kuninyengerera ndiye ine nalola ntalola pamene nkatenga ine mimba kenako ndinapita kukhala kumuzi. Nditapita kumuzi kuja nakhala moyo wozunzika, ndaganiza zokuti ndibwerere ku sukulu ifukwa kuphunzira ndiye giwa zonse. Sukulu ndiyofunika kwambiri chifukwa ukaphunzira umaziwa zambiri. Mawu ake wachiwiri kwa nduna za maphunziro Francis Fole wathokoza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Thapita Mutharika poyambitsa ndondomeko kuti sukulu ya sekondari ikhale yaulere, zomwezo zithandizire kwambiri kukweza maphunziro mdziko muno. Iwo ati dera limatukuka ngati ana akulimbikira maphunziro, ndipo iwo ayika chidwi kuthandiza atsikana ngati njira imodzi yotukulira maphunziro. Choyambirira ndafuna kuti mwapadera ndithokoze a president athu a Profesa Thapita Mutharika makamaka chifukwa choyambisa kunena kuti pakhale secondary school yaulere munomu Malawi. Ndi kubwera kwa unduna wathu lero pano kusapereka njinga zimenezi kwa atsikana amenewa, izi ni mbali imodzi ya unduna wathu yofuna kuonetsa kunena kuti masomphenya a president athu aja akukwaniritsidwa. Choncho kubwera kwa njingazi lero zikulimbikitsa atsikanawa, zikulimbikisaso ngati dera kuti mwana wathu amene afika msinkhu wopita ku sukulu ayenera kuti apite ku sukulu. Zimenenso zili masomphenya a dziko lino la Malawi kuti mwana wina aliyense amene wafika pa zaka zoti apite ku sukulu mopanda vuto ina lililonse. Njinga zomwe atsikana alandira ndi njira imodzi yopitisa patsogolo masomphenya aboma. Cecilia Molosoni ali ndi khumbo lozakhala namwino, ndipo apa masomphenya ake akwaniritsidwa chifukwa vuto lomwe anali nalo loyenda mtunda wautali latha tsopano. Sukulu ya Kachenjede ya Nzuni yayamikira khonsolo ya mzinda wa Mzuzu kamba kaliwiro lake pothandizira kuthimitsa moto omwe unabuka mchipinda china chogonera anyamata pa sukuluyi. Wofalitsa nkhani za pa sukuluyi a Cliff Kawanga wauza MBC kuti chipinda chimodzi chokha ndicho chinakhudzidwa kwambiri, pomwe zipinda zina zisanu ndi chimodzi zinakhudzidwa pang'ono. Themba Mwale wadza ndi ripoti. La Mulungu masana moto olusa unatentha chipinda chogona anyamata cha Block A1 pa sukulu ya Mzuzu University. Akuluakulu aku university ati akuganizira kuti motowu unachokera pa chida chophikira cha magetsi chomwe mwini chipinda cha nambala 7 anasiya choyaka nkupita kutchalichi. Ngakhale akuluakulu sanatsimikizebe kuchuluka kwa katundu yemwe waonongeka pa ngoziyi, wofalitsa nkhani pa sukuluyi a Cliff Kawanga ati katundu wa ndalama pafupifupi 1 million kwacha wa wophunzira yemwe amagona mchipindachi wapyerera. Ngakhale kuti sinamalizise kafukufuku amene zinakhalira koma amene tamvetsedwera ndi mwana wa sukulu amene anali mulumumu anationekera kuti katundu amene waluzika mulumu wake mondo pafupifupi 1 million kwacha, komano ngati hostel amene imakhala ndi ma student 7 ndi malumu 7 ndiyo kuti sigwiritsidwanso ntchito posachedwa chifukwa chakuti zambiri zinaswedwa makamaka chifukwa choti amafuna apulumutse zinthu zina zimene zinali malumu ena 6 nde papitabe kanthawi kuti hostel yonse ikonzedwe. Mwamwayi wake ndiwongoti ndi hostel imodzi imene inakhudzidwa imene imakhala ndi malumu 7 momwe imakhala ma student 7. Kawanga wayamikira khonsolo ya mzinda wa Mzuzu kamba kochita machawi pothamangira pamalo angoziwa, ponena kuti chipanda kuthandizapo pozimitsa motowu, zipinda zonse za nyumbayi zikanatheratu ndi motowu. Ife tikuyamika pa ntchito yopambana imene anagwiritsa asilikasi makamaka nthawi zambiri amatha kumanenedwa kuti samapanga respond mwachangu, komano mmene zikuonekera kuno anapanga respond mwachangu ndithu chifukwa chakuti room ya hostel ya malumu 7 koma ndi room imodzi yokha imene inagwidwa moto. Izizi ndizikuonesa kuti iwo kwapatsa zipangizo zimene amayenera kugwira ntchito akhoza kugwira kupitiriza kugwira ntchito yopambana. Damage imene achitika malumu ena 7 si makamaka chifukwa cha moto komano chifukwa chokuti zinachita kuswedwa kuti tipulumutse katundu wina amene anali malumu ena 6. Kawanga wati ngozi sikhudza dongosolo la maphunziro la sukuluyi. Pakali pano sukuluyi yabweza ophunzira onse omwe anali ndi malingaliro okhala pa sukuluyi pa nthawi ya chuti cha Khisimisi ndi chaka chatsopano. Themba Mwale, MBC, Mzuzu. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake.
Boma lati anthu asanoka ndomwe aperekeze wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah pa ulendo wawo opita mdziko la Britain. Boma lati lakhwimitsa chitetezo m'mizinda yonse ya mdziko muno pokonzekera mchikondwerero cha Christmas. Ndipo kafukufuku wa bungwe la Malawi Countdown 2030 waonetsa kuti pali kusiyana kwa mwayi olandira thandizo la operation pakati pa anthu olemera ndi osauka pa nthawi yomwe amayi oyembekezera akubereka. Ndiraninso ndipo popitirira nkhani zathu kafukufuku yemwe anachita a Malawi Countdown 2030 waonetsa kuti pali kusiyana kwa mwayi opeza thandizo la operation pakati pa olemera ndi anthu osauka pa nthawi yomwe amayi oyembekezera akubereka. Mmodzi mwa akuluakulu aku sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES yemwenso anatsogolera kafukufukuyu Professor Adamson Mula ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa olemba nkhani pomwe anapereka zotsatira za kafukufukuyu. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango. Kafukufukuyu mwazina wapeza kuti amayi 16 mwa 100 aliwonse omwe ndi ochita bwino ndi wamakwanitsa kupeza thandizo la operation kusiyana ndi amayi 4 mwa 100 aliwonse omwe ndi osauka zomwe akuti zikusemphana ndi ndondomeko zomwe bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la WHO linayika kuti amayi 15 mwa 100 aliwonse omwe afika nthawi yobereka adzipeza thandizoli. Malinga ndamula kusiyanaku kuchitika chifukwa amayi omwe ndi ochita bwino amakwanitsa kupita ku zipatala zolipira komwe thandizo la operation limapezeka mosavuta kusiyana ndi zipatala zomwe zili m'madera akumidzi. Iyo ati kafukufuku ionetsanso kuti chiwerengero cha amayi omwe amachitira ku chipatala chaonjezereka pomwe amayi 94 mwa 100 aliwonse akumachitira ku chipatala. Taona kuti kumbali ya ngati kuchira popangidwa operation ngati cesarean section zimenezi ndizokuti pakhala kuti zinthu zikupita mtsogolo ngakhale tinene kuti kwa anthu amene ndi osaukitsitsa mwayi wa operation umakhala wochepa. Tinaona kuti pali kusiyana kwa anthu amene ali opeza bwino amene amatha kupeza kuti akachirire ndi ku operation pamene anthu ovutika kitsitsa akuonetsa kuti operation si yofunikira imapeza patali. Mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network Mehin a George Jobe atsindika kufunika kolimbikitsa ntchito za umoyo komanso kulemba ogwira ntchito za umoyo ambiri ndi cholinga choti pakhale mwayi ofanana pakapezedwe ka thandizo la za umoyo pakati pa ochita bwino komanso omwe ndi osauka m'dziko muno. Muchikhalidwe cha anthu amaona ngati kuti njira yabwino ndiyo akapita kuchipatala kayadikirira sabata zingapo koma adzabereke mu njira ya chilengedwe osati ya operation. Osadziwa kuti operation ija amathandizira kupewa mavuto a imfa za amayi, imfa za ana, mwana kubanika asanabadwe kuti ndi njira ina yothandizira kwambiri kumbali ya uchembere wabwino. Zitakhala zimene zochitika potsatira ngati kafukufuku yuyu miyoyo yambiri ya amayi komanso ana obadwa kumene ingapulumutsidwe. Malawi Countdown to 2030 ndi mgwirizano wochita kafukufuku komanso ogwira ntchito za umoyo kuchokera ku nduna za umoyo, sukulu ya ukachenjede ya KUHES komanso bungwe la Global Finance Facility pofuna kuyang'ana momwe dziko lino likuyendera pakukwaniritsa zolinga za chitukuko makamaka m'magawo a uchembere wabwino komanso moyo wa amayi, ana obadwa kumene ndi achinyamata. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA lachenjeza anthu omwe amachita business ya juga mosatsatira ndondomeko ponena kuti malamulo adzagwira ntchito akawapeza. Mkulu woyang'anira za malamulo ku bungweli a Owen Chuma anena izi ku Lilongwe pomwe bungweli limaononga makina a juga okwana 24 omwe anawapeza kuti amagwira ntchito mosatsata malamulo. Zambiri mulipoti ili la Margaret Mapando. Mkulu woyang'anira za malamulo ku bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA a Owen Chuma ati makina oyendera njugawa anawalanda kwa nzika ina yochokera mdziko la China yomwe inayamba kugwiritsa ntchito makinawa popanda malamulo oyenera. Achuma ati mchitidwewu ukuphwanya malamulo a ntchito zoyendetsera business ya njuga omwe bungweli linayika. Iwo ati bungweli lipitiriza kupereka zilango kwa anthu ochita business ya njuga omwe sakutsatira malamulo. Mene tikuononga machine 24 komanso talandira uthenga wina anzathu ena atidziwitsa kuti m'maderena muliso anthu ena amene akupanga business imene ya juga opanda chilolezo chochokera ku MAGLA ndipo tikachoka pano tifuna so tikagwire ntchito umenepo. Mwachidwa kuti tipeze zimenezi munthu amene kuti atsatire ndondomeko muri bwino abwere kwa ife atidziwitse kuti afuna ambe business imene timuuze zochita zone kuti atsatire.
Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe athokozani mkaka ati makina awa akanakhala kuti sanaphwanye malamulo, khonsoloyi ikanatengako zipangizo zina za makina awa mkuzigwiritsa ntchito. Poti katundu uyu umene wapangacho mchomwe tikamphwasula akhagawo la zinyalala. Kukanakhala kuona kuti katundu uyuyu palibepo milandu ina iliyonse, kunali kuonena kuti kuphwasulako tipezeko zinthu zoti zitha kupangidwa pa chizungu amati recycle kapena kugwiritsidwanso ntchito. Koma potengera kuti katundu okhudzana ndi milandu, kuphwasula kukuchitika apa kuti phwasula kuti zikhale zinyalala zo zikamachoka pano palibe chita khaleso chokopa anthu kuti atha kuganiza kuti atenge kapena achithawitse kapena achite mwa njira ina iliyonse. Fachikhala kuti ndi zinyalala basi zopanda ntchito. Bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA lati ntchito yolanda ndi kuwononga makina osewera njuga popanda chilolezo ndi mbali imodzi yofuna kuti anthu azitsatira malamulo omwe anayikidwa ndi bungweli. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Kampani ya Niko kudzera ku bungwe la World Vision International lagawa chimanga kwa manja okwana 319 ochokera kwa mfumu yaikulu chamba ndi nyumanyuma mboma la Machinga. Mmodzi mwa akuluakulu a Niko Life achimwemwe Kanyenda alangiza manja omwe alandira chimangacho kuti chithandize kuchepetsa njala osati kugulitsa. Akanyenda ati Niko Group yapereka thandizolo ndi cholinga chothandiza boma kuti anthu omwe akhudzidwa ndi njala akhale ndi chakudya. Munga mukudziwa President a dziko lino His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika pa 25 October anapanga declare state of disaster chifukwa chonena kunena kuti kuli njala mu district ambiri Malawi muno, ndipo kutsatira kulengeza kumeneko a Ministry of Finance maso a Dodma anakhala kuitanitsa thandizo kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana ku Malawi konkuno komanso kuchokera kunja. Ndiye ifeyo Aniko tinachiona kuti ndi cha mtengo wapatali komanso cha nzeru kuti tikathe kuthandizira nawo anthu amene akuvutika ndi njala imeneyi. Monga mukudziwira boma paloka silingakwanitse kupanga china chilichonse. Ifeyonso tinaona kuti tili ndi responsibility yona kuti tikathandiza anthu amene akuvutika ndi chifukwa chake mukutiona kuti tabwera lero kuzapereka chithandizo chimene. Ndipo mawawo a Charles Chimombo mkulu oyang'anira ntchito ku World Vision ati bungwe lawo linakhazikitsa ntchito yomwe akuyitchula kuti Enough Campaign yomwe cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti manja onse amene akhudzidwa ndi njala akhale ndi chakudya chokwanira. Ndalama imene atithandiza Aniko ndiyo kwana 400 million kwacha, koma ife World Vision tili ndi plani kale imene ikuthandizira pa program imene ya njala kuno Malawi. Tili ndi plani imene tifuna kuti titapeza ndalama zokwana $6 million ndiye kuti titakugwira bwino kwambiri ndi boma kuti tithandizire pa vuto la njala limene lakhudzidwa. Pano tayesesa kupeza ndalama zina pa plani imeneyi, koma tikufuna ndalama zambiri kuti ntchito imene iyende bwino. Ife timakhulupirira kuti mdziko lililonse makhala chakudya chokwanira kwa munthu ina aliyense, koma vuto limakhala distribution kagawidwe ka chakudyacho. Ndi ife World Vision tili ndi campaign ina imene tikuti Enough Campaign. Tikati Enough Campaign titanthauza kuti enough kuti anthu azikhala alibe chakudya. It's enough aliyense ina kukhala ndi chakudya pa nthawi ina iliyonse. Ndi kuti anthu aone kuti distribution ya chakudya ingakhale motani kuti wina aliyense akhale ndi chakudya. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Mighty Tigers lero itha kutuluka mu ligi ya TNM ngati ingagonje ndi timu ya Blue Eagles pabwalo la Nankhaka mu mzinda wa Lilongwe. Tigers ili pa namba 15 itatolera mapoint okwana 27 ndipo yatsala ndi masewero awiri. Timu iyi ikuyenera kupambana lero kuti ichulukitse mwayi wake okhalabe mu ligi ya TNM. Ndipo matimu enanso omwe ali pa chiopsezo chotuluka mu ligi ndi a Nzuzu City Hammers ndi Dedza Dynamos. Hammers yomwe ili pa namba 14 ndi mapoint okwana 29 ikumana ndi timu ya Silver Strikers masanawa, pamene Dedza Dynamos isewera ndi Craig Sporting. Masewero enanso Karonga United itambitsana ndi Civil Service United. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane tionenso mitu yake.
Boma lati anthu asanoka ndomwe aperekeze wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah pa ulendo wawo opita mdziko la Britain. Boma lati lakhwimitsa chitetezo m'mizinda yonse ya mdziko muno pokonzekera chikondwerero cha Christmas. Ndipo kafukufuku wa bungwe la Malawi Countdown to 2030 waonetsa kuti pali kusiyana kwa amayi olandira chithandizo mamwakamwayi olandira chithandizo pa operation pakati pa anthu olemera ndi osauka pa nthawi yomwe amayi akuyembekezera kubereka. Mutha kupeza zambiri komanso zina zambiri pa makamaka popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndikufunirani masana opambana.